النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. Sembilan jinoe. Dan yang kesembilannya syarat berjamaah, bahwa adalah sembahyang imam itu terkaya daripada diulangi akan dianya sembahyang. Dan yang kesembilan syarat sah berjamaah, bahwa adalah sembahyang imam itu terkaya daripada diulangi akan dianya sembahyang, maka tiada sah diikut akan orang yang sembahyang yang wajib diulangi akan dianya sembahyang. Maka tiada sah diikut akan orang yang sembahyang yang wajiblah diulangi akan dianya sembahyang. Mana contoh sembahyang yang wajib diulangi? Seperti orang yang sembahyang dengan tayamum karena sejuk. Karena sejuk. Berarti syarat yang ke-10 na sah berjamaah. Meunyoe ketujoh diikot uroe nyan, beuna taniet keu imum, baru sah tanyoe berjamaah. Yang kelapan, seumayang imum, taiktikeuet lé geutanyoe seumayang nyang sah. Meunyoe taiktikeuet seumayang imum nyan bateue, mungkin na geupeubuet barang-barang nyang salah, tapi hana teurasa di imum ataupun hana geuteupeue, geutanyoe tateupeue, nyan han jeuet taikot. Kiban cit, seumayang imum seumayang nyang taanggab sah lé geutanyoe makmum, nyan barô jeuet taikot imum nyan. Syarat tambahan nyang ke-10 jinoe, barô jeuet taikot imum. Imum nyang seumbahyang nyan, seumbahyang nyang gobnyan keureuja, seumbahyang nyang hana payah ulang lé. Nah, seumbahyang nyang hana payah ulang lé. Karena na seumbahyang nyang uroe nyoe dikeureuja, tapi payah ulang lom singoh. Nah, nyang geuboh nan seumbahyang horeumat watée. Payah keureuja lom ulang. Berarti nyang geukheun seumbahyang, bicara tanyoe taikot imum, seumbahyang imum, seumbahyang nyang teukaya nibak ulang, artinya hana peureulée ulang lé. Karena ka teumbus sah zahir dan batin. Nyan syarat. Seumbahyang imum nyang teukaya nibak geuulangi, seumbahyang nyang hana payah keureuja lé. Tapi adapun bila geutanyoe taikot seumbahyang, taikot sidroe imum, di gobnyan geuseumayang nyan seumayang horeumat watée. Artinya payah ulang keumbali seumayang nyan walaupun ka keureuja jinoe. Nah, ban, walaupun jinoe ka keureuja, wajib ulang keumbali. Artinya wajib qadha. Nah, nyan han sah ikot lé geutanyoe. Nah, cit han sah ikot. Ya, cit han jeuet ikot. Nah, nyoe makna geukheun, maka tidak sah. Maka tiada sah diikut akan orang yang sembahyang yang wajib diulangi akan dianya sembahyang. Keu contoh, sidroe ureuëng kana lupi, geutayamum teuk. Nah, kana lupi, geutayamum teuk. Nah, nyan pada huköm droe han jeuet tayamum. Tapi nyan geutayamum, karena meunyoe hana geutayamum, kadang-kadang mungkin brat badan geuh. Geutayamum teuk. Ha, nyan wajib ulang lom seumayang, karena han jeuet tayamum phon kon. Ha, atau lagée saboh gampông ataupun saboh daerah takheun. Ha, contoh di daerah tanyoe takheun. Bila saboh daerah lam sithon 5 buleuen, khueng 7 buleuen musém ujeuen. Khueng beutôi-beutôi khueng, kadang meurah ié hana ngon, nyang dum nan mangat peue tameuwudhu. Nyan lam jangka 5 buleuen seumayang, seumayang, seumayang tayamum tanyoe. Tapi kali-kali jih lam sithon le musém ujeuen, 7 buleuen musém ujeuen, 5 buleuen musém khueng. Nyan bandum seumayang tanyoe nyang tatayamum lam musém khueng, bandum payah qadha tina ié teuma. Nah, nyan kheun seumayang nyang wajéb ulang. Ha, seumayang nyang wajéb ulang. Tapi seubalek jih, bila binoe 7 buleuen khueng, 5 buleuen ujeuen. Nah, 7 buleuen khueng, 5 buleuen ujeuen. 7 buleuen tanyoe seumayang ngon tayamum, nyan hana payah kaza. Nyan hana payah ulang. Nah, nyan jeuet ikot, ataupun na ureuëng lagée nyan. Nanggroe ureuëng nyan khueng 7 buleuen. Lam masa 7 buleuen nyan, nah, tanyoe taikot deungon nyan, gobnyan seumayang tayamum. Tanyoe walaupun ngon uduk sekalipun, nyang penting gobnyan ngon tayamum. Nah, nyan pun na sah taikot tanyoe, apalagi tanyoe ngon uduk, gobnyan ngon tayamum, sah. Pakon? Karena kaza seumayang gobnyan hana payah ulang lé. Seumayang gobnyan hana payah ulang lé. Berarti seumayang nyang konkret lahé batén ka sah. Nah, makanya, nyang geukheun, keujeuet na seumbahyang nyang teuseumbahyang nyan, tapi wajéb kaza lom, na seumayang nyang lagée nyan teukeureuja, subot lahé batén, hana lé bicara ulang, hana lé kaza. Maté kheun ulang na dua macam. Ha, meunyoe seumayang teukeureuja sigoe taulang, meunyoe lam watée sot taulang, berarti tunai. Tapi meunyoe lam watée gob taulang, keu lé watée nyan, nyan kaza kheun. Ya, meunyoe dikheun lagée musém khueng ngon kon musém khueng. Baru-baru taulang takaza, ha, ata lam musém khueng uroe jih, nyang le musém ujeuen ngon musém khueng, baru takaza tika musém ujeuen, ya, ka pasti kaza. Bahkan lam watée nyang sama. Bahkan buleuen-buleuen ka buleuen laén, ya. Nah, nyan keujeuet meunyoe dikheun seumayang nyang geuulang nyan na dua macam. Nah, jadi na ureuëng kadang-kadang meunoe. Watée awai watée Isya lagée nyoe. Nah, lupi ya beutôi-beutôi, ha, ék keunong ie badan. Gobnyan ureuëng seumayang, seumayang awai watée. Di akhé jih ka na musém seumayang, tayamum teuk, hana keunong ie. Ha? Poh 9 teuk, poh 10 teuk, poh 11 teuk, ka puléh tayamum gobnyan. Nyan payah kaza ulang. Payah keureuja ulang. Nyang peue taboh nan ulang nyan. Nyan kon kaza mantong watée sot. Ha, tinggai bunoe lam Isya nyoe, geukeureuja teuk lam Isya nyoe. Nyan ulang nyan beumakna, ha, keureuja keumbali. Ha, tapi meunyoe ka laén watée taulang ata nyan, nyang geuboh nan kaza. Ha, keujeuet, ha, seumayang nyang hana sah watée kali peurtama, ataupun seumayang nyang hormat watée kali peurtama, nyan geuyue ulang. Jeuet makna ulang meunyoe lam watée dalam arti mantong tunai, jeuet meunyoe ka lam watée ulang nyan ka beumakna kaza. Ya, makanya, meunan keuh sinoe. Sidroe ujeuen, sidroe ureuëng geuseumayang kana lupi, sijuek that. Tayamum teuk, teukeudi buat jih suboh. Sijuek that, tayamum teuk. Teuka habéh watée suboh, teuk zuhur ka seuuem keumbali. Ha, hana sijuek lé. Nyan teuk zuhur, seumayang teuma suboh, ka lé watée. Berarti kaza teuma teuk. Ha, nyan huköm geutanyoe taikot gobnyan jeuet keu imum bunoe suboh. Sedangkan seumayang gobnyan, seumayang hormat watée, seumayang seumeuntara, kon seumayang nyang tumbos lahé batén. Jadi han sah. Ha? Han sah taikot, karena seumayang gobnyan seumayang nyang wajéb ulang, karena gohlom tumbos di gobnyan seumayang geuh. Ya, nyan ban cara. Ha, kon meunyoe ka hana teupeue, nyan ka hana huköm bak gobnyan. Ha, berarti hana huköm. Ha, nyan huköm khafi kheun, eh. Huköm tersembunyi nyan hana huköm, nyan paling-paling bila tateupeue ataupun geupeugah. Ha, ban peugah. Seandainya geupeugah watée deuh nyan, watée Ha, lagée nyan geupeugah, deuh-deuh geupeugah, laju wajéb kaza jih. Karena dia seumayang nyan hana tumbos. Ha, ban, hana tumbos. Keujeuet geupeugah óh lheueh nyan. Jadi, taikot gobnyan, kadang-kadang taikot gobnyan ka lam seumayang, ka hana mungken geupeugah lé bak geutanyoe kan. Ya, ya. Hana mungken kheun lé bék neukot lôn. Berarti tetap gobnyan ka lam seumayang tu ka taikot laju. Lheueh saleuem, geukheun teuk. Ha, droen keureuja ulang seumayang. Ha, sabab lôn seperti hana neukot. Sabab lôn seumayang nyoe, seumayang hormat watée. Ha, jadi ka payah ulang seumayang deh. Ha, bila bit ka lheueh teukeureuja, teunyata ka tateupeue, gobnyan seumayang, seumayang hormat watée, kon seumayang nyang beutôi-beutôi. Oh, beutôi jih meunoe. Nyang penting. Saleuem, sabab hana sah. Ha, cit hana payah saleuem. Karena seumayang ka tikot pun hana seumayang, jih han sah sabab. Ha, cit hana seumayang jih, han sah pun kon sabab. Ha, kiban cit lagée nyang geupeugah, ka keuh, meunyoe teungoh taduek ataupun teungoh peue mantong nyoe beudôh, takeubi ulang laju. Ha, takeubi ulang laju. Ha, pajan tateupeue watée nyan tateupeue geutanyoe han sah. Berarti han sah, han sah, watée takeubi kon bunoe han sah, taikot imum nyan berarti. Bah bunoe kon gohlom tateupeue. Ha? Ha, berarti jinoe nyan baru nyata geukheun geutanyoe han sah seumayang, taikot ureuëng nyang hormat watée. Hormat watée. Ya, ban. Ya? Nyang Nyan syarat nyang keuseumbilan. Kemudian dan yang ke-10-nya syarat berjamaah bahwa jangan ada imam itu mengikut akan yang lain. Bahwa jangan ada imam itu mengikut akan yang lain, karena ia mengikut, karena, nyan seperti yang mengikut, beutôi bak ia. Karena yang mengikut tiada boleh diikut akan dia. Ha? Yang beutôi nyan. Syarat nyang ke-10, barô jeuet tanyoe taikot sidroe imum berjamaah, imum nyan keu ureueng ikot gob. Bèk tanyoe duek taikot ureueng ikot gob. Ha? Trok tanyoe bak teumpat seumayang boh jih. Teukeudi teuk na dua droe ureueng, sidroe ureueng, sidroe imum, sidroe makmum. Ha. Tanyoe tadong teuk bak ronde keulhèe jih keudeh. Teumpat imum, teumpat makmum. Tanyoe likot makmum nyan tadong. Pakon likot makmum nyan? Taikot makmum nyan tanyoe. Meudeungon tanyoe tameuimum bak makmum, makmum imum bak imum. Ha, nyan han jeuet. Nyang geutanyoe ikot, ureueng nyang hana ikot gob. Nyang nan imum, ureueng diikot lé gob. Meunyoe taikot makmum, berarti kon imum, nan mantong makmum ureueng ikot gob. Nyang keujeuet han jeuet saléng meuikot berarti tanyoe. Bèk tanyoe taikot si A, si A diikot si B dan sebagainya, nyan han jeuet. Kiban cit meunyoe ka na dua droe ureueng berarti si A ikot si B, ka tanyoe ureueng keulhèe ikot si B cit. Ha, nyan ban cara. Ha. Jadi kiban takheun, bèk taikat moto bak moto. Ya, han jeuet moto, han jeuet moto, moto sedan, moto raib. Kan teuingat. Karena ureueng nyang mengikut, artinya makmum nyang ikot gob, han jeuet taikot lé geutanyoe awak nyan. Ka maksud, mo kadang meusti jih geutanyoe. Si Abu dan ikut. Kebetulan Abu na makmum meudua lhèe. Balik bak, di laén gadeuh deungon teudoh bak. Pendeng keumoe baru ikot. Oh, meunyoe nyan jeuet. Meunyoe nyan jeuet, bahkan geuyue. Ya, imum phon ka saleuem. Imum phon ka saleuem. Tinggai makmum. Tinggai makmum. Ha, trok di geutanyoe nyang gohlom seumayang, nyan barangkasoe jeuet taikot makmum nyan. Sabab gobnyan hana geuikot lé. Hana lé geuikot gob. Nyang han jeuet, tanyoe taikot si A, si A ikot si B, nyan han jeuet. Karena ureueng nyang meuikot jih han jeuet taikot lé geutanyoe. Man di saat imum phon ka geusaleuem, mungkin ureueng ikot gobnyan meuseubok, sehingga gohlom habéh seumayang nyan. Ya? Ha, lalu keudeh imum, ha, na makmum likot gobnyan, lagèe nyang geusaleuem imum, nyoe meuseubok makmum nyoe. Sehingga gohlom geusaleuem ngon saleuem imum, geubeudôh geuseumayang gobnyan. Imum ka hana lé. Ha, imum ka hana lé. Trok di geutanyoe, nyoe peue hukôm taikot nyoe, nyan jeuet. Karena bak watèe geutanyoe ikot, gobnyan kon lé ureueng ikot gob. Nyang han jeuet ka meunan, nyoe imum mantong, makmum mantong, beudôh geutanyoe inoe tadong. Pakon tadong inoe, han tadong inoe? Lôn ikot ureueng nyoe lôn. Sedangkan gobnyan geuikot gob, nyoe keuh nyoe kheun. Ureueng nyang meuikot gob, han jeuet diikot lé ureueng laén. Teungoh na lagèe nyan, teungoh na. Ha? Tapi meunyoe makmum nyan ka hana lé imum, imum ka geusaleuem gobnyan ureueng meuseubok, berarti nyan ka kon lé ureueng ikot gob. Nyan trok geutanyoe, tameuimum ngon meuseubok nyan peue hukôm? Jeuet. Bahkan geuyue. Dan sampai tanyoe seumayang sidroe hana peusalah jamaah. Nyan jeuet. Ya, kan, ya? Jangankan ureueng laén, kategori jinoe, saboh saf di likot imum, bandum meuseubok. Imum seumayang sidroe phon, hana makmum sidroe. Dudoe trok geutanyoe meulimong, sigoe trok. Taikot imum nyoe. Teukeudi lah imum ka awai geuseumayang, tanyoe trok teuk tadong saboh saf limong teuk. Ha, teuntèe saleuem imum teuk bandum tanyoe meuseubok, bandum beudôh lom kan? Ha, nyan lam limong droe nyan sunat peugöt sidroe keu imum. Ha, peuet droe ureueng laén ikot imum nyan. Nyan mantong jeuet. Mantong jeuet. Apalagi geutanyoe nyang ban trok cit gohlom na sama sekali ikot meuikot. Ha, nyan sunat meuimum bak ureueng meuseubok tanyoe. Ha, tapi jinoe nyang keuneuk peugah jinoe, syarat nyang ke-10, imum nyoe bèk ureueng ikot imum laén. Meunyoe tanyoe tameuimum keu si A, si A bèk ureueng ikot gob. Ha, jih bèk na imum laén, cit jih laju imum. Ha, ya. Maka, jeuet dari phon kon jih keu imum geutanyoe, jih hana lé ureueng ikot gob. Ha, jeuet dari phon kon jih ureueng ikot gob, tapi ka cre ngon gob, imum ka geusaleuem, tinggai sidroe jih. Taikot lé geutanyoe, nyan pula jeuet. Karena bak watèe geutanyoe ikot, imum nyan kon lé ureuëng ikot gob. Ka jeuet keu imum geutanyoe. Ha, nyan jeuet. Ya, meunan, eh. Nyan ban, nyan syarat keu-10. Pakon imum nyang geutanyoe ikot bék ureuëng ikot ureuëng laén? Karena yang mengikut orang lain tiada boleh diikutkan akan dia. Karena imum nyang ureuëng ikot gob hana jeuet ikot lé geutanyoe. Karena gobnyan makmum watée nyan, tanyoe pih makmum, sama dengan makmum ikot makmum, hana imum. Nyang keujeuet han jeuet. Nyang jeuet makmum ikot imum, bék makmum ikot makmum. Nyan ban. Nyan bila tapeugét lagée nyan, kon cuma seukeudar fadilah jamaah, hana tanyoe, cit seumayang han sah. Seumayang han sah. Nyoe taikot makmum lé geutanyoe. Nah, ban. Kemudian dan yang ke-11, bahwa jangan ada imam itu kurang daripada makmum. Ya. Ya. Yang ke-11, bahwa jangan ada imam itu kurang martabat daripada makmum. Deungon peue kureueng imum nyan nyang han jeuet? Kureueng martabat geuh nyan deungon sabab peue? Deungon sabab peurempuan ataupun deungon sabab khunsa. Nyan ban cara jih. Imum nyang geutanyoe ikot, bék imum nyang kureueng martabat nibak geutanyoe. Meunyoe geutanyoe ureuëng agam nyang tukang ikot, nyan imum nyan beunyoe ureuëng agam. Bék ureuëng inong. Kadang meunyoe ureuëng inong geutanyoe ka taikot ureuëng nyang kureueng martabat nibak droe geutanyoe, ka hebat makmum agam geuh. Seumeuntara imum inong geuh. Ha, keunan meunan cit, bék taikot imum nyang khunsa meunyoe geutanyoe ureuëng agam. Ha, karena mantong reundah khunsa ngon geutanyoe ureuëng agam. Ya, masa nyang ikot ureuëng inong, ya, sabé inong geuh. Maknanya hana kureueng martabat. Meunyoe ureuëng inong meujamaah, ikot ureuëng inong gét. Hana sapeue-sapeue. Ha, ureuëng inong, ha, geuikot. Soe geuikot khunsa, jeuet. Karena rayeuk khunsa ngon ureuëng inong. Phon-phon darajat geutanyoe manusia, phon-phon ureuëng agam. Nyang keudua khunsa. Ya. Ha, nyang keulhée, ha, peunakheun barô ureuëng inong. Ya. Barô ureuëng inong. Meunyoe bak saf jamaah, phon-phon ureuëng agam nyang ka balek di ikeue. Di likot nyan khunsa. Di likot nyan aneuëk agam nyang gohlom balek. Di likot nyan barô ureuëng inong. Ha, ureuëng inong ronde keupeuet dong bak saf jamaah. Ha, hanjeuet meusampéng. Na takalon kadang-kadang bak saboh teumpat. Ha, tem taraweh, ureuëng agam blah noe, ureuëng inong sampéng, imum inoe, ureuëng inong blah deh, nyan salah. Ha, nyan bandua hana fadilah jamaah. Inong agam sama hana fadilah jamaah. Ha, hana fadilah jamaah. Jinoe cuba bayangkan. Meunyoe lagée nyan, nyoe pat ureuëng agam, keudeh, tarék tabeng dah hanjeuet, ataupun dah mintik, blah deh ureuëng inong. Ka jeuet, sah ureuëng agam nyoe ngon sah ureuëng inong jih santeut. Nyan sah ureuëng keudua, soe peunakheun? Soe dikeue bandeng ngon sah ureuëng inong dikeue. Sah ureuëng agam dikeue. Nyan sah keudua lé, bék lé dikeue sah keudeh, ureuëng agam. Berarti ka ureuëng inong dikeue. Ha? Ha, nyang keujeuet hanjeuet. Ha, musti ureuëng inong likot. Jangankan ngon ureuëng tanyoe ureuëng agam dewasa, ngon agam nyang aneuk miet sekalipun. Gohlom balek. Ha, idong jamaah, ha? Nyan payah ureuëng inong likot. Ha, makulong ngon ureuëng agam dewasa. Jadi hanjeuet peudong sampéng, nyang musti keu likot, beutôi droe, eh. Ha, likot ureuëng agam. Nyang ureuëng raya madu kan. Kan? Ureuëng inong lam bijéh. Ureuëng agam kan dua. Tapi sami madu ngon ureuëng inong. Ureuëng inong lam bijéh. Ureuëng agam di luwa. Kan lam bijéh kan ureuëng agam ureuëng inong. Di luwa jih ureuëng agam ngon ureuëng inong jih, tapi sah ureuëng agam jih madu ngon ureuëng inong. Ha, dak keu leubeh takheun ka santeun, ya? Ha. Ha, peue nyang beutôi ka meunan, meunyoe bin au meuseujid han lôt, nyan payah peunoh ureuëng agam ilée. Nyoe teukeudi nyoe meuseujid nyoe han lôt. Ha, berarti ya, meunyoe tapasoe ureuëng inong nan na leubeh ureuëng agam ngon ureuëng inong luwa. Takeula tapasoe ureuëng agam nan na leubeh ureuëng inong ureuëng agam luwa. Ha, nyan kitab peunoh meuseujid ilée ureuëng agam. Nyang leubeh óh lheueh nyan di luwa peudong ureuëng agam lom, óh lheueh nyan barô ureuëng inong likot. Ha, ha. Hanjeuet wajéb nyoe binoe nyoe lagée nyoe balée nyoe meuseujid likot. Karena keubeutulan barokon berarti teukeudi sikhan teupeu ureueng inong ngon ureueng agam na, ureueng agam ngon ureueng inong. Nyoe uroe nyoe lagèe nyan cit, padahai ureueng agam dum ipat. Nyan ka salah uroe nyoe lagèe cara barokon. Nyan teuk barokon hana ureueng leubeh beutôi. Nyan teuk uroe nyoe bak na ureueng agam mantong, peuék ureueng agam keunoe mandum. Ureueng inong pih trép likot dan likot bak di meuseujid, di likot lom pula. Kon cuma di luwa meuseujid, di likot lom di luwa. Payah ureueng agam nyang di luwa ilèe lom. Ha, nyan ngat sah, ngat na fadilah, ngat sah menghasilkan fadilah. Man hana fadilah, seumayang na. Seumayang na itu, hana fadilah. Ya, makanya. Yang meunan cara jih. Macam di seumayang itu, cerita sama seumayang orang. Dia kadang di luwa lantèe mainnya. Lantèe ateueh ka teuka po. Lantèe baru, ha, itu ureueng agam, itu ureueng agam baru. Meukeureuban. Lantèe di ateueh ureueng agam ngon ureueng inong. Ureueng inong, tapi ureueng agam tu hana yakin baik, mai baru. Ha, meunan. Meunyoe bin kon ureueng inong likot, hana beutôi cit. Ka teukeudi itu. Ha, tu meusti keunoe ureueng inong memang likot. Likot tu meusti ban teubanding, teubanding, tapi kalau ureueng inong likot. Ngon ureueng agam nyang ureueng agam baru ureueng inong likot. Datu pih ureueng inong datu. Tapi likot ureueng agam. Likot ureueng agam. Di likot bandum. Likot bandum. Ini baru na mungkin likot mandum meunyoe lantèe nyang meujudong keudeh. Kan ada contoh di Hikadeng. Hikadeng, di Hikadeng meunyoe uroe raya. Ikang ureueng inong datu. Tapi udah tapetik tado. Watèe ureueng agam nyang hai itu jemaah baru baki deungoe dah. Ya. Ha, di kuburan. Nyan meunoe contoh, nah. Nyoe teukeudi inoe saboh tingkat, aleue nyoe saboh tingkat. Nyoe ukuran saboh tingkat, apa jih kan? Ya. Nyan meunyoe santeut iyup keudeh sampoe u ateueh, meunyoe santeut dari tanoh sampoe u ateueh keudeh. Ya. Ha, teukeudi teuk di ateueh, di ateueh ureueng inong likot. Di ateueh ureueng inong. Bukan nyan di ureueng agam, na trok binéh jih keudeh trok kan? Ha, ureueng agam sampoe keudeh tu. Inong? Di sebelah na, samping, samping, samping kiri. Ke baik, inoe sodang? Memang kosong. Apa ka meunan? Kosong baru, baru lantèe baru kosong. Kan cit hana ureueng dong? Hana. Dan ureueng dong sampai baring negeri. Nyoe ke contoh nanti ke nyoe. Ya. Nanti, tangga nyan. Kedi-kedi bagan nama, upi-upi. Di nang pan, tekan tangga kedi. Jatuh di nang. Ke pekan han pasoe nyoe mai lé beuka u sampéng? Cari baru. Ha, lantai nyoe? Oh, hana. Oh, hana bisa dong. Oh, meunan. Kalau bikin tu, menyempit macam terbuka, maka pada daun samping kan? Ya. Ureueng agam samping, tapi kali-kali ngon ureueng inong ya tu, nyoe leupah tengok ukeue kan? Leupah agam. Nyan jeuet, nyan ada pengaruh. Nyoe nyang bahaya keu nyan kadang-kadang. Nyoe contoh lantai phôn lagèe balè nyoe, umpama jih. Nyoe loteng nyoe lantai keudua. Teukeudi teuk, ureueng inong di ateueh sikhan keudeh. Ha, tapi inoe ureueng agam dan trok keudeh. Nyan bahaya. Karena ureueng inong, ngon ureueng agam nyan ho, adak kon leubeh ureueng inong santeut. Bahkan ngon ureueng agam nyang ho binéh meuti jih, ureueng inong pai keue. Nyoe lagèe nyan bahaya. Ha, kan? Dan teukeudi, oh, lagèe nyoe, kiban cara peugöt. Sikhan ureueng agam keunoe ureueng inong. Ya teuh sikhan ureueng agam, ureueng inong, nyan baru ureueng inong sabe ureueng inong. Nyan hana geukheun ureueng inong ikot. Adapun ureueng inong ikot lagèe nyan. Inoe peudong ureueng agam sikhan, ureueng inong sikhan teuk. Jadi meunan cit, sikhan ureueng agam, ureueng inong. Nyan baru geukheun ureueng inong mandum likot. Tapi di negeri teuk peunoh ureueng agam tan trok abéh balè. Sikhan ideh ureueng inong likot ideh. Nyan mantong na ureueng inong ikot keu nyan. Banding ngon ureueng agam bak na minteh bai. Ha, tu cit payah bandua tabagi sikhan-sikhan taho meunyoe bila bit lagèe nyoe. Ha, bila bit lagèe nyoe, nyan payah bandua sikhan-sikhan taho. Ya, ureueng inong beutôi-beutôi ngon likot. Baik ngon ureueng di ateueh gobnyan likot, ngon ureueng di barôh gobnyan likot. Ya, bah. Ya. Nyan ban makna geukheun bèk na imum ureueng nyang kureueng darajat daripada imum. Apa na? Daripada makmum. Kiban cit adak keu leubeh darajat imum ngon makmum beusadub nyang bèk kureueng. Ya, mam nyoe leubeh lagèe ureueng inong jikot ureueng agam, berarti nyan leubeh imum. Ataupun ureueng inong jikot khunsa nyan leubeh imum. Ya, ya, nyan leubeh imum. Tapi meunyoe geutanyoe ikot khunsa, geutanyoe ureueng agam ikot, meunyoe ureueng inong nyan han sah, karena bandua awaknyan ureuëng nyang kureueng darajat dibandingkan deungon makmum. Ya, ban. Dan telah terdahulu sebutnya, berarti nyan silap pih ka lheueh geupeugah ata nyan. Ya, ban, lam bab-bab khunsa, nyan ka lheueh geupeunyata kiban khunsa, kiban ureuëng inong lam bab jamaah. Ya, berarti nyan hanjeuet keu imum bagi ureuëng agam. Khunsa, ya, jeuet keu imum bagi ureuëng inong. Ya, ureuëng inong keu khunsa hanjeuet, keu ureuëng agam hanjeuet. Macam hukum nyan lah bidang pemimpin dewan teungku ureuëng inong. Nyan bidang seumayang kan? Nah, ureuëng agam ikot ureuëng inong. Nyan untuk pemimpin dewan. Ya, bah. La yasluhu qaumun. Ya, bah. La yasluhu qaumun yu'ammirul mar'ah. Hana jroh saboh-saboh kaum geukheun lé Nabi bila dipimpin lé ureuëng inong. Ha, jadi geutham langsong hana tapeunyamba keu Nabi. Ha, karena Allah geucipta akai 10 boh, 9 boh geupeuduek bak ureuëng agam, saboh geujok bak ureuëng inong. Geucipta nafsu 10 boh, saboh geujok keu ureuëng agam, 9 boh geujok keu ureuëng inong. Ha, meunan. Makanya ureuëng inong lam bab seumiké laén, karena akai cuma saboh. Sikureueng kali kuat seumiké ureuëng agam. Ya. Ureuëng inong lam bab nyang salah galak sabab nafsu 9 boh. Leubeh galak bak ureuëng agam. Meunyoe ureuëng agam saboh nafsu, macam-macam keujadian. Lom ureuëng inong 9 boh. Nah, meunan cit bila tacok lam bab akai bila keukurangan, duek ureuëng agam 9 boh geujok akai. Na keukualahan macam-macam bak hadapi rakyat, ha, meunyoe takheun pimpinan, ulôn ureuëng inong nyang saboh. Nyang keujeuet han geubi. Ya, keujeuet han geubi. Ya, keumeunan. Jadi, asai sikureueng-kureueng imum nyang keu jeuet keu imum rumoh tangga. Sikureueng-kureueng pimpinan raen, sikureueng-kureueng pimpinan raen keuluwarga. Nah, oleh nyan, meunyoe lam bab agama, sikureueng-kureueng raen nyang keu jeuet keu imum, nyan sikureueng pemimpin. Makanya lagée nyan jeuet keu ureuëng agam, ureuëng agam jeuet keu makmum, bék lé ureuëng inong nyang pimpin. Nah, tapi kiban cit nyang pemimpin beuleubeh ureuëng nyang pimpin dibandingkan ngon ureuëng nyang geupimpin. Nah, pimpin lé khunsa, gét, bak rayeuk ureuëng khunsa ngon ureuëng inong. Pimpin lé ureuëng agam, leubeh gét. Nah, lam bak imum mana jih. Dong imum ureuëng agam leubeh gét keu ureuëng inong. Khunsa dong mantong gét, pakon? Mantong leubeh khunsa. Nah, tabalek teuk, ureuëng inong beujeuet keu imum si khunsa, beujeuet keu imum ureuëng agam, bandua han jeuet. Ha, bandua han jeuet. Ya, nyan ban. Ka. Kemudian dan yang ke-12, bahwa jangan ada imam itu ummi dan makmum qari, seperti yang telah terdahulu sebutnya. Ya. Syarat nyang ke-12, baru sah taikot, imum nyang taikot nyan bék ummi. Makna ummi, ureuëng nyang salah bacaan. Nah, tacok makna droe asai ummi, ureuëng-ureuëng bangai. Nyang keujeuet tanyoe kheun, nabiyil ummi, nabi geutanyoe bangai. Nah, soe kheun nabi geutanyoe bangai? Allah Taala kheun. Nah, nabi geutanyoe nabiyil ummi. Nah, nabi nyang bodoh. Peue makna bodoh geukheun keu nabi geutanyoe di Allah Taala? Ya, geukheun bodoh ngat ipatéh lé ureuëng kafé. Ha, karena awak kafé dianggap Nabi Muhammad nyoe carông beutôi. Quran 30 juh icetak lé Muhammad. Macam beuntuk nazam ipeugét. Ha, hai patéh Quran ata Allah Taala. Nyang keujeuet makanya geupeutreun, ya, cap keu Nabi geutanyoe, Muhammad itu orang bodoh. Ya, seandainya Muhammad nyoe ureuëng carông, jih awak Arab, gata ureuëng Arab. Jih ureuëng agam, gata ureuëng agam. Jih awak Quraisy, gata ureuëng Quraisy. Ci mé saboh ayat gata meunyoe tapeugah nyan ata Muhammad. Ék tamé gata, ci mé. Tapi meunyoe han mampu tamé, fa in lam taf'alu, nah, keunan lam Quran, fa'tu bi surah. Nah, ci mé saboh surat mantong jeuet. Meunyoe tapeugah Muhammad nyan ata ulée jih, sama jih ngon gata. Berarti gata ék cit, cuba mé. Nah, ternyata han ék mé. Nyan keuh maka geujeulaih teuk nyang bahwa Quran nyoe kon ata Muhammad, nyan ata lôn, kheun Allah. Muhammad itu ummiyin, Muhammad itu bodoh sama gata cit. Barô carông peue nyang lôn peugah, nyang keu nyan jiteupeue, nyang keu nyan jiteupeue. Jadi lam Quran ka meunan kheun, "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Nah, Muhammad nyoe hana sikrek meututoe seusuai keumauan seundiri. Kan hana muphom peue lôn peugah mah. Meusikrek kana nyang peugah ngon droe Nabi. In huwa illa wahyun. Tidak sesuatu perkataan Muhammad kecuali wahyu. Yuha, wahyu dari lôn, ulôn wahyu keu Muhammad. Peue nyang ipeugah nyan dari lôn, peue nyang ipeubuet nyan dari lôn, nyan ban kheun Allah. Nah, kon ata bak Muhammad. Nah, dikeue makna ummi, bodoh. Nah, ban. Nyang meunan cara jih. Trok buleuen puasa, tanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pajan tapuasa?" Geuseuôt Nabi, "Nahnu ummatun ummiyun." Ummi cit nyan neukheun keudroe, kon Allah Taala kheun. Karena Allah neukheun ummi, Nabi neukheun keudroe ummi. Ulôn manusia nyang bodoh. La na'lamu bihisabin, lôn hana mengerti ilmu hisab. Nabi hana muphom ilmu hisab. Kon cuma neupeugah, cit hana muphom Nabi ilmu hisab. Wala bikutubin, lôn hana muphom ilmu teumuléh-teumuléh untuk hitong aneuk buleuen pajan gerhana pulang-puléng. Lôn hana muphom. Ha, lagée nan lagée nyang neupeugah Nabi. Ha, karena nyan kheueh, karena lôn hana ilmu hisab, bék tanyong puasa bak lôn pajan nyoe gohlom troh watée puasa. Ha, jadi karena lôn hana ilmu hisab, bék puasa ngon hisab. Kiban cit, "Idza ra'aitumul hilala fasumu." Meunyoe ka takalon aneuk buleuen ka deuh, puasa. Ha, nyan ban kheun Nabi. Berarti muphom, bék puasa ngon hisab, sabab lôn mé agama, lôn hana muphom ilmu hisab. Meunyoe beutôi-beutôi jeuet puasa ngon hisab, uroe raya ngon hisab, sunggoh lôn nilai peurunoe ilmu hisab lé Allah. Ha, tapi pakon lôn hana jeuet ata nyan? Sabab kon ngon nyan puasa, kon ngon nyan uroe raya. Kiban cit, meunyoe ka deuh aneuk buleuen, puasa. Meunyoe ka deuh aneuk buleuen, meuuroe raya. Ha, nyan kheun Nabi. Awai geumulai deungon ummiyin, lôn ureuëng bangai. Karena bangai lôn hana muphom ilmu hisab macam-macam. Ya. Nyang keujeuet makna ummi, cuma meunyoe ummi lam bacaan, berarti hana beutôi bacaan. Nyan teugantung ho tapeuduek. Ya. Berarti makna ummi meunyoe lam bab imum, geusyarat imum nyang teuikot nyan bék ummi, artinya bék ureuëng nyang salah bacaan. Ya, ureuëng nyang beutôi bacaan. Ha, nyan syarat nyang jeuet keu imum. Dalam arti geukheun bék ummi, dalam arti meunyoe ureuëng kari. Kon kari lagée kari nyang maksud jinoe. Nyoe kari nyang maksud jinoe, beujeuet qiraah tujoh, beujeuet hafai pulang-puling, kon nyan. Peue cit makna kari? Asai-asai kari geucok nibak qiraah, artinya beutôi bacaan. Walaupun brok su, bacaan beutôi, ka kari. Walaupun brok su dan walaupun hanjeuet hafai meusaboh ayat, tapi bacaan beutôi, beutôi, kari. Ya, nyan makna kari. Meunyoe ka ureuëng meuhafai, kon kari geuboh nan. Peue cit? Si hafid geuboh nan. Ya, si hafid, ureuëng hafal. Ya, ban cara jih. Ha, jinoe tanyoe penting imum ureuëng beutôi bacaan, walaupun su kadang-kadang brok di imum tanyoe nyan. Ya. Walaupun pernah deungoe meusikrek ayat hanjeuet geuhafai. Ha, trok bak ayat tarawih kadang geutuléh bintéh, keunong ngieng sikrek-krek, keunong ngieng sikrek-krek. Lagée nyan teukeudi. Nyan peue na cacat? Hana. Ha, tanyoe hantom tadong imum tarawih. Jadi sehingga hanjeuet tahafai ayat tarawih. Ya. Tatuléh bak bintéh lagée nyoe. Rakaat pertama nyoe tabaca, rakaat kedua nyoe tabaca, ban 10 boh rakaat nam tuléh inan. Mulai Alhakumu hingga trok bak Tabbat Yada, bandum tuléh inoe. Ha, lagée nyan rakaat sembahyang tarawih kedua, tangieng inan ka teupeu kheun. Keulhée teuk ngieng lom peue kheun, na cacat? Hana. Bacaan na beutôi? Oh, beutôi, beutôi makna geubaca, ka habéh, selesai. Ya, ya. Jadi, mi hana beutôi untuk di imum kali, hana beutôi ni kan, tengok sembahyang mana dia. Kiban, kiban? Bèk taikot lah, dia terus sembahyang dia, gitu. Meunyoe hana beutôi. Ha. Oh, meunyoe hana beutôi, si hanjeuet taikot. Ha, tapi meunoe masalah jih. Nyang geusyarat beutôi ngon sah taikot, beutôi bak rukon. Beutôi bak rukon. Teukeudi teuk meunoe ma, Fatihah beutôi geukheun di imum. Nyang ka glah wajéb, meujiikot. Walaupun titrok bak ayat, kadang-kadang ayat tu kadang-kadang nyang salah-salah baca. Nyan hana pakon, bak nyan ka rukon. Kan tu bak wajéb, no, tak boleh bak wajéb. Kan bak wajéb, wajéb pun hana. Meunyoe wajéb rukon nyan nyang hana beutôi, nyan cit hanjeuet ikot. Karena reuloh seumayang geutanyoe. Nyang keujeuet keu nyoe syarat sah ikot, kan? Berarti meunyoe beutôi imum nyang geubaca nyan hana reuloh-reuloh, nyan sah taikot. Meunyoe bit gobnyan bak rukon nyan ummi, artinya salah bacaan, nyan hanjeuet ikot. Bateue seumayang geutanyoe. Ya, eh? Ha, kadang bèk enteuk teukeubie, "Allahu Akbar." Ya, bang umpama. Ya, bak phon kon ka hanjeuet ikot. Bak phon kon ka nyata, oh, ma teukeubie phon kon, bak a kon ka salah, bak phon lom trok bak sén tu. Nyan inan phon kon nyoe hanjeuet ikot. Ya, meunyoe beutôi-beutôi ka salah. Karena takbiratul ihram nyoe kon barang rukon. Harôh beutôi, sikrek meutuka huruf inan phon kon, ka han sah seumayang droe geuh. Watèe han sah seumayang droe, nyoe taikot geutanyoe, ka trok han sah nyan bateue nyan bak geutanyoe. Ya, nyang keujeuet makanya, ha, memang hana le, meunyoe tinjau bak rukon seumayang, padahai hana le nyang bacaan. Ka limong boh sagai bacaan. Ha, teukeubie saboh, Fatihah saboh, tahiyat akhé ho, tahiyat seulaweuet saleuem. Limong boh sagai bacaan nyang wajéb. Laén sunat mandum. Nyang keu nyan mantong nyang bèk sagai-sagai cacat. Ha, walaupun teugeumé ayat tu, ho toh nyang baca salah, toh nyang baca salah, sah seumayang gobnyan, sah geutanyoe. Ha? Ha, sah seumayang gobnyan, sah seumayang geutanyoe. Ayat nyan barang sunat lah. Ha, nyan barang sunat, bang. Berarti ka salah. Berarti sama ngon hana geubaca ayat nyan. Oh, bila bit hana geubaca, hana cacat, maka tawajéb. Nyang keujeuet lagèe nyang salah, sama ngon hana geubaca, berarti hana cacat seumayang. Cuma hana cerita sunat sagai. Ya, nyan ban cara. Abu, baca ayat ka salah, Abu. Mah hana teuho lé. Geutuju yue hana peue. Dia hana beukheun lé, hana teuho lé ka nyan. Rukuk yue. Ah, ka sokmok lah lagi. Ah, nyan geurukuk aju, jeuet. Jeuet. Ha, hana peue kheun lé, rukuk aju. Ha, dan tanyoe pun, mampu taparak, dan pun taparak. Nyan bèk parak. Ya, kan ayat nyoe sunat hai'ah. Sama lagèe nyoe pun kheun, doa iftitah. Allahu Akbaru kabira. Ini kan sunat hai'ah. Berarti baca ayat sunat hai'ah cit. Nah, nyan keuh jeuet, oh, ka hana peue kheun lé, rukuk aju. Baik, seumayang sidroe tanyoe baca ayat, atau tanyoe dak seumayang sidroe sunat baca ayat. Nah, hikmah baca ayat, baca surat lam sembahyang. Hikmah baca surat lam sembahyang. Nyan keuh jeuet sidroe sekalipun nyoe baca surat. Geuyue baca surat kon cuma bak imum. Geuyue baca surat bak imum, bak si munfarid, si munfarid ureueng seumayang sidroe. Uroe malam sama. Ha? Kon cuma bak imum. Nyang hana geuyue baca surat cuma bak geutanyoe makmum. Nyan nyang hana. Ha, peue hikmah baca ayat? Ayo that hikmah jih. Ha. Nyang jaweueb soal Mungkar wa Nakir di maté geutanyoe, nyan keuh ayat nyang geutanyoe baca uroe nyoe lam seumayang. Ha. Nyang keujeuet geutanyoe baca surat lam seumayang walaupun seumayang sidroe. Seumayang leuhô sidroe, kadang-kadang hana meujamaah, ya. Kita baca surat walaupun surat pendek. Kon berarti teujeuet imum mantong baca surat kon. Ha. Nyang geutanyoe baca surat jinoe peue nyang tabaca. Ya, apakah memang jeuet keu imum tanyoe ataupun seumayang sidroe tabaca surat, rakaat pertama, rakaat kedua. Nyan keuh nyan persiapan tanyoe untuk jaweueb Mungkar wa Nakir lam kubu singoh. Hana laén. Jadi, that penting jih. Jadi, maka bèk tinggai. Dak kulhu baca ni, dak ka hanjeuet panyang nyang paneuk, bak baca. Ha, kon tugaih imum. Tugaih geutanyoe seumayang baca surat. Nyang bèk makmum. Makmum ka baca lé imum. Ha? Ya, nyan meunan cara jih. Kecuali baru na bak makmum, bila geutanyoe tateumeung imum bak rakaat keulhèe ngon keupeuet. Beudôh rakaat keulhèe di imum, inan phon taikot imum lé geutanyoe baru phon seumayang geutanyoe. Berarti lhèe gobnyan rakaat phon geutanyoe kan? Nah, imum hana lé baca ayat inan. Karena kan ka lheueh geubaca rakaat pertama, kedua, pat bunoe. Nyan geutanyoe walaupun geutanyoe ureueng ikot imum, nyan sunat baca ayat inan. Sunat baca ayat. Rakaat keulhèe, rakaat keulhèe imum maksudnya. Berarti rakaat phon tanyoe. Rakaat keudua tanyoe kan? Nyan baca ayat tanyoe inan. Sabab inan hana geubaca lé imum, imum ka lheueh. Ha, nyan baca ayat tanyoe, ngon bèk kosong seumayang tanyoe bak ayat. Hana geubaca lé imum bunoe, watèe imum baca bunoe itu hana taikot imum lom. Berarti seumayang tanyoe hana rôh ayat. Jadi ngon bèk kosong ayat geutanyoe bak seumayang geutanyoe, sedangkan geutanyoe na jamaah, bahkan baca keudroe ayat, rakaat pertama droe tabaca bacut, keudua baca bacut. Ha, nyan inan baca walaupun geutanyoe ureueng makmum. Ya, itu gampang, eh. watèe geubaca. Baca cit. Geubaca. Nah, walaupun seumayang sidroe, sunat pula, sunat tetap baca cit. Nyan, keempat. Jadi, yang ke-12, bahwa jangan ada imam itu ummi, artinya ureueng salah bacaan nyan bèk. Nah, padahal makmumnya itu qari. Makmum ureueng beutôi bacaan, imum ureueng hana beutôi bacaan, nyan hanjeuet jamaah. Nah, nyan hanjeuet jamaah. Kiban cit, beusama-sama beuqari. Ya. Sama-sama beubeutôi bacaan, walaupun na sifeuet leubeh kureueng bak baca, tapi ka geukheun beutôi dum nan. Ata geukheun beutôi bacaan peue nyang tabaca, trok bak tingkat baca Quran ka geukheun beutôi dum na ukuran, ukuran hana beurubah makna. Nah. Nyan dari segi wajib, wah. Dari segi wajib. Hukum lah. Ya. Maksud di segi ayat tu salah baca, salah meleset makna, bagaimana? Hanya cuma dosa geutanyoe, tapi dosa han cacat seumayang. Ya. Ha? Dosa bila sidroe ureueng baca ayat, reuloh istilah jih meunyoe takheun. Reuloh ayat gara-gara baca nyan. Ya. Ha, gobnyan teutap meudosa. Tapi na reuloh seumbahyang. Ha. Ya. Tak kali laén, ya. Ha, nyang peureuloh seumbahyang, na hal-hal nyang peureuloh seumbahyang. Ya, salah baca ayat hana reuloh seumayang, walaupun dosa geutanyoe deungon sabab salah baca, tapi hanjeuet reuloh seumayang. Ya, meunan. Nyang keujeuet makanya beutôi. Geutanyoe Quran geuyue baca, geuyue baca, geuyue baca, ya. Ya, bah. Tapi meunyoe bila tabaca nyan salah, nyan leubeh gét bèk tabaca. Tapi dosa geutanyoe, dosa hana baca Quran, keudroe. Nah, karena meunyoe tabaca, le tabaca, le salah, le dosa. Gét dosa saboh, peue dosa? Hantom pernah baca Quran. Padahai tanyoe punya alasan, pakon hana baca? Karena meunyoe baca, le dosa, le salah. Kan sama cit, eh? Nah, nyang keujeuet, ya, meunyoe ka salah, tanyoe hana baca. Walaupun na salah nyang laén. Hantom tabaca Quran. Nah, nyan saboh keusalahan cit tanyoe. Tapi bila bin salah agra tabaca, nyan han baca. Ha, han baca. Ya, nyan meunan cara jih. Karena Quran mukjizat. Ha, disalah tabaca, gadôh mukjizat. Ha, Quran mukjizat. Salah tabaca, gadôh mukjizat. Mukjizat nyang paleng rayeuk nyang geubri keu Nabi, Nabi geutanyoe lé Allah Taala cuma Quran, nyang laén di bawahnya mandum. Keujeuet, makanya hanjeuet sagai-sagai salah Quran. Nyang peurtama nyan kalam Allah, nyang keudua kalam Allah nyoe jeuet keu mukjizat nyang paleng rayeuk neujok keu Nabi geutanyoe. Ya, makanya lafai Latin sekalipun hanjeuet tuléh Quran. Quran nyang jeuet tuléh ngon basa Arab, ngon basa laén bandum hareuem, peue basa mantong. Ha? Quran nyang jeuet tuléh ngon basa Arab. Tuléh ngon kon basa Arab bandum bahasa jeuet, bandum dosa. Dosa rayeuk bahkan. Karena mukjizat jeuet bak logat Arab. Nyoe keu logat Arab hana mukjizat. Ya, meunan. Jadi, deungon taalihkan bahasa, tatuléh, berarti ka taboh mukjizat. Ha, jadi makanya han geubri khék Quran. Ya, mungkin tampan. Ya. Jadi, mana qari ureueng beutôi bacaan, mana ummi ureueng salah bacaan. Ha, na saboh macam teuk nyang geukheun kon ummi. Meunyoe ummi, ureueng salah nyang bila geutem meurunoe bisa geupeubeutôi. Ha? Mungkin hana geumeurunoe ataupun hana beu meurunoe sehingga hana beutôi. Nyang geukheun ummi. Tapi na saboh teuk nyang memang hana mungkin peubeutôi. Geuboh nan laén. Ha, meu'ah takheun keu na lagèe seubahagian bèk takheun gob ureueng tanyoe Aceh takheun laju. Na seubahagian ureueng tanyoe Aceh, nyoe tanyoe kheun rin, rin geukheun. Ain rin. Harôh kheun. Nyan dak meurunoe that, tak maté meurunoe lagèe nyan. Nyan keuh makna hana bisa barubah. Ha? Ha, harôh kheun. Ha, nyan laén. Kadang geuteupeue, nyoe salah kheun nyoe, tapi geupeubeutôi gob kheun han item beutôi han jeuet kheun. Keujadian lagèe nyan. Kon geupeubeutôi. Nyan kon barang meurunoe jeuet kheun nyan. Hana bisa meurunoe. Ha, nyan pula han jeuet cit jeuet keu imum. Ha, nyan jeuet keu imum cit. Laén geuboh nan. Ha, berarti nyoe, uroe basa Aceh nyoe teuh kheun, tilo. Nah, kadang-kadang tilo. Nah, tilo berarti hana beutôi bacaan. Ya, nyang keu lagèe ureueng kheun, meunyoe takheun zan, tanyoe lan geukheun gobnyan. Ya, lan, padahai kon lan, geukheun zan. Ya. Jadi na asai kata-kata, ulôn seumayang fardu zuhur. Ureuëng hana beutôi kheun, ulôn seumayang peureulée luhô, fardu harôh kheun, zu harôh kheun, kheun teuk parlu, parlu luhur. Nah, tapi na basa lam basa dia, luhô. Pane basa luhô? Hana. Nyang na zuhur. Pakon cit na ureuëng kheun luhô, ureuëng harôh kheun zat. Kheun teuk lat di gobnyan. Luhô. Nyan jih keutan dia. Taniet teuk ulôn seumayang fardu luhô. Nyan hana sah seumayang. Hana bahasa luhô. Bahasa Arab kon, bahasa Aceh kon, bahasa Indonesia kon, sapeue kon. Nyan keujeuet meuka hana bahasa. Nyan, bukan cit kitab zuhur. Ulôn seumayang fardu zuhur, ulôn seumayang fardu maghrib. Nyan, maghrib. Tengok maghrib. Ha, maghrib ni na baca maghrib, maghrib. Ha, ulôn seumayang fardu maghrib. Ha, nyan payah beutôi nibak ibadat tu, meunyoe keu ibadat tu, ho bacut-bacut taho. Tapi nyoe bab ibadat, nyan hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet bacut-bacut taho. Beupah-pah. Ha, beupah-pah. Di tadi. Ya, kan? Di ureuëng tadi, ya. Oh, nyan keuh makanya hanjeuet. Perkara. Hanjeuet bacut taho nyan dia bab ibadat tu, bab ibadat harus beutôi-beutôi lagée riu. Nan 20, nan lapan ada. Ya, bah, ya. Bah, memang bahasa nyoe kan jih. Padahai, nyoe kena bahasa biasa kata-kata. Nyoe pun ka insya roh, ka insya nyan ban bahasa nyoe. Padahai kon Aisyah. Aisyah. Meunyoe Rajab, Rajab, tanyoe meu'ak keudeh. Rajab beudôh. Padahai Rajab. Hana in teubayang tan. Tapi lagée nyan dikheun lé ureuëng geutanyoe, nyoe buleuen Rajab. Ya. Teuntang na in, padahai kon Rajab. Nah, nyan memang nyan le that mubah bahasa geutanyoe. Nyan peungaruh, nyan meunyoe tacok that mubah nyan. Nyan that hana makna. Ha? That hana makna. Nyan ban cara jih. Nah, nyan keujeuet bunoe nyan meunyoe kon bab kaitan ngon ibadat, ya, na peungaruh takheun. Takheun keurabat takheun keu mantong Rajab pakon teuma. Ha, tapi meunyoe kaitan-kaitan ngon ibadat, ha, nyan harôh beutôi. Ha, harôh beutôi. Nyan ban. Ya, jadi nyan ban makna kari dan makna ummi. Makna ummi berarti ureuëng nyang salah bacaan, nyang bila geumeurunoe beutôi-beutôi geumeurunoe beutôi bacaan lagée gob bacaan. Nyan ban, ya. Tapi meunyoe keu lahén, nyan hana bab meurunoe, karena nyan keujadian bawaan watée lahé tanyoe lagée nyan. Nyan hana bab meurunoe. Adak tameurunoe that, hanjeuet takheun. Nyan ban. Nyan ka habéh, berarti ka habéh syarat-syarat untuk berjamaah. Nah, ka habéh syarat-syarat untuk sembahyang berjamaah. Kemudian dan sunnah. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. وينال البركة كل من صلى عليه، وينال البركة كل من صلى عليه. النبي.